Yes, yes, Lift Army. Hemi Shamdari, personal trainer depi Lift. La, zordi ki tem mo pou aborde, se eski Moris enn food sacrifice zone? Ok? Sa ki tre interesan, se ki depi le 10, 15 dernie zane, nou pe trouv enn sharp increase dan plizier bann malad. Ok? Nou pe trouv enn increase dan food allergies, nou pe trouv boukou bann kanser, nou pe trouv bann problem de thyroid, endocrine system, nou pe trouv bann problem de fertilite e de reprodiksion, nou pe gagn boukou bann problem de intestines, nou pe gagn bann problem de stroke, dementia, hypertension, asthma, diabet, Parkinson's, anemia, eczema, nou pe koumans gagn bann alerzi kouma celiac disease, nou pe gagn gluten intolerance, lactose intolerance, nou pe trouv boukou kamarad pe gagn problem ek zot lefwa, zot pankreas, zot bann kidneys, ek nou pe trouv enn ogmantasion bann timer osi. Me kot tousala pe sorti? Li koumadir nou gagn explosion sa bann issues la Moris. Me alor, mo trouv sa enn tipe drol. Mo ti dir kouma, ok, premierman, dakor, nou ti kapav dir, ok, premierman, kitfwa lepep morisien pa ase informe lor prevansion. Ok, me nou pe trouve ena bann awareness campaigns ki pe deroule. Ok, nou pe trouv bann dimoun pe koumans plis fer spor, pe fer lexersis, pe koumans pran bann swin, nou pe koumans koz lor bann prodwi de bio. Alor, ena enn linformasion deor, me malgre bann zefor ki nou pe fer pou curb sa bann malad la, nou ankor pe gagn bann ka ki pe ogmante, ogmante. E sa ki tre, tre sagrinan, se ki nou pena boukou stats available a Moris. Kan ou al lor Ministry of Health so website, be so bann detay bien, bien vie, pena nanye resan, pena new data, new statistics. E me nou pe koumans, me selman malgre sa, nou pe trouv boukou plis malad. Alor, mo poz mwa lakestion, mo dir, be, eski nou ena enn problem de nou lifestyle? Be, nou pe sey address the issue. Wi, dakor, nou pa parfe, nou fer bann erer, nou ti kapav ameliore, biensir, me eski ena bann lezot fakter ki an ze? Me mintnan, letan mo pe fer mo bann ti resers, mo la trouv enn zafer ki vreman met pis a lorey. Alor, mo fer enn tipe plis investigation ladan, e de plis an plis mo research, mo plis an plis soke, mo plis an plis trouve ki vreman nou ena enn problem vreman alabaz. Nou ena enn hidden danger. E sa danger la, malerezman, nou pa pe adres li kouma bizin. Li koumadir business as usual. Me sa ki interesan osi, ki sa danger ki nou pe fer fas la, se pa zis Moris ki pe fer fas sa issue la. Li enn worldwide phenomenon, ok? Me alor, ki pwin komin ki Moris ena avek tou sa bann lezot pei dan lemond, Argentine, Brezil, Perou, Venezuela, mintnan Lenn osi, nou pe koumans trouv sa, right? Me ki pwin komin? Ok? Parski bizin enn trend and pattern. Kouma ou fini trouv sa trend and pattern la, ou pe rod enn common denominator. Ek enn common denominator ki mo'nn trouve ki nou ena Moris, se par rapor ek enn konpagni apel Monsanto. Right? Monsanto, right? Li, li fer de zafer. Li fer bann GM seeds, savedir bann genetically modified organisms, ok? Savedir lor bann lagrin de mais, de bann lagrin de dible, right? Avek bann lagrin de soya, ok? Samem sa soya ki nou fer rougay, nou met dan manze, nou met, et cetera, et cetera, ok? Monsanto, li, li own, li enn global dominant market leader, sa trwa lagrin la, dan lemond. Ok? Vedir ki 90% tou bann fermie, tou agrikiltir dan lemond servi bann lagrin ki vinn depi Monsanto. Right? Mintnan, Monsanto, li pa fer zis lagrin. Li fer bann insektisid ek pestisid, erbisid osi anmemtan. E sa prodwi la apel Roundup. E ena boukou, boukou bann outcries, ena boukou polemik lor Roundup antie dan lemond. Malgre ki Monsanto avek bann institision pe deny so bann lefe, me kot ena Monsanto so prodwi, nou pe gagn enn increase dan bann malad. Ena bann malad zame ti ena, all of a sudden nou pe gagn li. Me Moris osi, nou pe swiv parey. Alor, kouma Moris, nou kapav ena sa lefe Monsanto la? Right? Dan Monsanto so weed killer, right? Ena enn active ingredient, apel sa glyphosate. Ok? Glyphosate, mintnan, ki li ete, li fer de zafer. Right? Li, premierman dabor, li touy bann weeds ki ena dan enn san, e osi, li azir kouma enn insecticide osi anmemtan. Right? Alor, se enn active ingredient ladan, e ena boukou bann siantis, zot inn trouve ki sa glyphosate la, it finds itself, right, sort depi dan plant, nou pe gagn li, nou pe konsom li dan nou lekor. Ok? Alor, ena bann studies ki demontre ki glyphosate, li enn active ingredient ki rant dan nou body. Ok? Mintnan, sa ki nou trouve, se ki Moris, nou servi sa prodwi glyphosate la. Right? E an out, le 19 out 2018, L'Express ti fer enn lartik, ok, zot ti interview enn misie apel Danny Joseph, li ti, at the time, mo pa kone si ankor la, li ti Managing Director of Island Chemicals avek President of CropLife Mauritius, e zot ti poz li kestion par rapor avek Roundup. Dan sa lartik la, misie Joseph, li deny ki Roundup danzere, e li ti mem challenge zournalis la, pe dir li kot to prev. E sa ki tre interesan ladan, right, se ki Monsanto ki li'nn fer, right, li ti fini fer so campaign, ti dir tou so bann suppliers ki si kikenn poz kestion lor prodwi la, zot bizin deny ki ena problem lor la. Sa worldwide sa. Sinon, sa bann suppliers la pou gagn bann konsekans. Me mintnan, kitfwa zot panse li far-fetched. Me mo poz zot lakestion. Fer koumadir zot pe travay pou enn konpagni. Nou meton Air Mauritius. Aster enn zournalis al avek enn anplwaye Air Mauritius, li dimann sa anplwaye la, be, eski ou kontan travay pou Air Mauritius? Be sa anplwaye la ki pou dir? Li pou dir non, li pa kontan. Me non, eski kikenn, si enn zournalis vinn poz ou lakestion, eski ou kontan travay pou ou bos? Ou pou dir non, ou pa kontan, ou oblize dir wi, ou kontan ou bos. Right? Me lerla, sa lartik la inn res lamem. Ok? Me partou dan lemond, ena prev ki ena bann lobby ki Monsanto inn fer, ena bann menas de mor, ena bann dimoun al lopital, ena dimoun inn perdi job, ena bann gouvernman inn kasiet bann rapor, right, ki demontre ki glyphosate, Roundup, li enn issue. Right? E mem zafer a Moris inn pase an 2018, 19 out, dan sa lepok la. Ok? Me selman mo pa kapav blam sa misie la, me selman sa informasion li'nn done la, bon, pa korek. Mintnan, sa ki nou bizin konpran, ok? GMO la, se tou sinpleman, zot pran enn lagrin, right? Apre la, zot sanz so l'ADN. L'ADN la pou fer li vinn plis resistant, ok, bann pestisid de Roundup. Ok? Mintnan, sa insektisid ki ena ladan la, ok, se IR BT/HT, right? Sa BT protein la, ki li fer, kan sa insek la, li sey atak sa lagrin la, sa protein la rant dan insek la, apre li eklat so lestoma. Ok, insek la. Sa ki li fer. E boukou bann siantis ek bann dokter, zot pe koumans trouve ena bann tras sa bann insektisid la, ankor dan bann intestin bann pasian ki pe koumans gagn bann malad. Ok? Sa ki sa insektisid la fer, li detrir lining zot intestin. Zot intestin, zot bizin mazinn li koumadir enn paswar. Alor, dan sa intestin la, ok, nou ena bann gut bacteria. Ok? Gut bacteria ki li fer, li break down tou nou bann manze, apre ti bann ti molekil. Lerla sa bann ti molekil la, li pas atraver sa gut lining la pou rant dan nou blood system, dan nou blood flow. Me mintnan, sa insektisid la ki li fer, li atak sa lining la, vedir, kan ou ti ena enn paswar koumsa, paswar la inn grandi, me kan paswar la inn grandi, vedir ki ena bann molekil manze ki pa vreman ase fin, ki pe pas atraver sa gut la e pe rant dan nou sistem. Me lekor la, lerla, li remarke ki ena bann intri, alor li avoy bann antibodies pou atak li. E se sa ki kre bann negative reaction dan nou indigestion. Se poukwa nou devlop bann problem kouma gluten intolerance, celiac diseases, lactose intolerance. La ki nou koumans konplik lavi la. Lerla nou gagn bann inflamasion dan nou gut system. Ok? Mintnan, nou trouve ki lapres an 2018 a Moris, zot focus zis lor Roundup, ok, lor insektisid avek pestisid ki nou pe servi dan lagrikiltir e mem ziska zordi. Ok? Nou focus lor la parski nou manz boukou legim lokal e tou lapres inn focus lor sa insecticide la, weed killer la. Me mintnan, sa ki tre interesan, se ki, be, ok, dakor, nou pe servi Roundup, e dakor, kouma dir, pa gran soz inn arive. Me selman ena lot zafer, eski lapres pa'nn touse? Eski zot poz lakestion, eski bann prodwi ki nou pe inporte, eski sa bann prodwi la servi bann lagrin de Monsanto? Eski sa bann prodwi ki nou pe konsome, bann processed foods ki nou pe konsome, eski sa inn kree alabaz de bann GMO de mais, soya avek dible? Ok? Mintnan, nou kone ki a Moris, bon, nou bann lalwa bien feb, ok? Nou pena vreman enforcement ki bizin, nou pena volonte politik osi, e osi nou bien kone ki bann politisien, bann parti politik, zot aksepte bann donasion depi bann konpagni, ok? Setadir government for sale or to auction to the highest bidder, right? E alor, nou kone nou pa kapav rely lor gouvernman pou protez nou, ok, ki tre malere. Me mintnan, nou kone osi ki Roundup osi servi a Moris. Alor, eski nou pe konsom bann manze ki nou pe inport depi deor, ki deza kontamine? Me letan mo fer enn ti research, ok, mo al trouve ki, efektivman, wi, nou pe manz bann manze, bann processed foods depi letranze, ki so labaz, se bann prodwi de Monsanto. Right? E sa bann prodwi la, sa bann ingredian, premie dabor, so lagrin sorti Monsanto, bannla ankor servi weed killer Monsanto, alor nou pe koumans gagn sa bann problem la, right? Depi bann imports, ok? E sa ki tre interesan, se ki nou, the third biggest import supplier depi letranze, se South Africa. Ok? Moris, nou inport 9.2% nou bann prodwi depi Sid Afrik. E ladan, nou ena boukou, boukou bann foodstuffs, bann prodwi kouma Kraft, biskwi Lu, Quakers Oats, Kellogg's Cornflakes, bann biskwi, ena enn konpagni apel Mondelez International ki li fer bann zafer de snacks. Nou gagn Pringles, nou gagn Lay's, nou gagn Cadbury's, nou gagn Lipton, nou gagn Heinz, nou gagn Ocean Spray, nou gagn Côte d'Or, Kenco, bann prodwi Unilever, nou gagn Maxwell House Coffee, nou gagn Capri Sun, Walker's Crisp, Doritos, Tropicana, Del Monte, Nestlé. E osi nou gagn boukou bann protein de soya dan nou bann burgers, dan nou bann trik de frozen foods, ok? E tousala sorti depi Sid Afrik. Me mintnan, Sid Afrik li, right, li servi boukou bann prodwi, right, de Monsanto, right? Dapre bann rapor ISAAA, ok, depi Lafrik, zot trouve ki South Africa, 90% so bann lagrin Monsanto GM crops. Ok? Me mintnan, vedir ki, kan sa bann prodwi sidafrikin la, premierman dabor, zot pou pran, dizon, GM corn, ok, may. Zot pran bann GM, premierman dabor, zot fini pran enn prodwi Monsanto so lagrin. Lerla, zot pou pous sa corn la, right, avek Roundup. Ok, so weed killer. Me mintnan, ki zot fer? Letan inn fer pou fer rekolt, be pa bizin fer sa may la, sa dible la, sa soya la fer sek. Lerla zot respre Sa korn la, vedir ki zot gagn enn triple treatment, ok, de Roundup. Apre, on top of sa, zot pe gagn enn GMO crop, ok? Me kouma se fait-il ki pena okenn kontrol lor la? Kifer nou zis focus lor so weed killer, lor so pestisid? Be, kifer nou pa dir, be, eski nou pe manz bann manze inporte ki zot osi zot trete ar sa mem zafer la? Petet sa ki pe kree enn issue. E kot ki met mo pis a lorey, se inn gagn de trwa zour, mo ti al dan enn popular supermarket dan Phoenix, ok? E mo pe trouv enn gran promosion de Kellogg's Corn Flakes, right? E mo dir, mo zet enn koudey lor la. Me mwa, mo ena enn labitid, kot mo lir tou so bann nutritional information, mo lir tou sa ki ena lor la, pou mo kone exakteman ki ena ladan. Ok? E lerla, mo trouv enn ti plas, enn ti asterisk, ti mete corn, sipa 80 poursan, whatever. Right? Lerla, mo dir, be asterisk la, kifer ena asterisk la, la? Letan mo get anba, mo trouve ki linn mete genetically modified organism. Vedir, dan Kellogg's Corn Flakes ki sorti Sid Afrik, right, ena GMO ladan. Me mintnan, kan ou get Mauritius Food Act 1998, li dir ou ki section 3, subsection M, ki any GMO product has got to be conspicuously labelled. Vedir ki li bizin ase kler ki sa prodwi la kontenir GMO. Me kan ou get par deryer sa cornflakes la, be ou trouve li pa conspicuous ditou. Vedir ou kone exakteman ki ou pe rode pou ou find out ki ena sa ladan. Sa vedir ki nou lalwa pa ase kler lor la. Right? Hence, o depar, mo ti dir nou bann lalwa tre feb. Ok? Mintnan, eski conspicuous, li vedir ki li bizin an gro, eski li bizin tit let, eski li fine print? Me konbien Morisien, kan li aste enn prodwi, li lir sa par deryer? Pa tou Morisien fer sa. Alor, si li pou trouv Kellogg's Corn Flakes, promosion, li pran enn bwat, li met la. E pa zis ki li, li pou manze, me li pou donn sa osi so zanfan. Vedir, li pe donn genetically modified organisms, right, so zanfan. Vedir, li pa enn prodwi natirel. Me selman li, Kellogg's dir li fortified, ena added niacin, added iron, me sa GMO la, li pa port atansion. Me kifer li peti koumsa? Ki zot ena pou kasiet koumsa? Ok? Mintnan, dakor ki a Moris nou ena enn GMO Act 2004, e osi nou ena Use of Pesticide Act a Moris. Me eski sa, li kouver bann foodstuffs ki nou inporte depi Sid Afrik? Me non, mo panse ki bann lalwa ki nou ena a Moris, zot ni adequate, ni sufficient pou protez popilasion lokal. Ok? E sa ki interesan osi, se ki kan ou get, par exanp, mo ti fer enn video de sela, ena 3 mwa, 4 mwa de sela, lor trans fats, ok? E mo ti dir kouma ki trans fats, ok? Kouma bann konpagni ki fer Floro, Tara, bann margarinn, ena trans fats ladan. Li dir ou sa bann prodwi la bon pou leker. Me par kont, tou dimoun dan lemond kone ki trans fats, li fer tansion, malad leker, kolesterol. Ok? An 2015, dan Lamerik, the Food and Drug Agency, zot met enn ban lor trans fats, parski zot trouve ki sa kree malad leker. Me sa an 2015, nou an 2019, e nou ena enn problem de malad leker, kolesterol, afon a Moris. Pourtan nou pa'nn fer nanye. Ankor pe vann Floro, ankor pe vann bann margarinn la. E pa fini, get sa prodwi ki mo pou met lor lekran la, la. Sa se enn fromaz Kraft sa. Sa fromaz Kraft la, se Mondelez International. Right? Gete, mo met enn ti fles tou. Ki ou pe trouve? Trans fats. Me ou ti pou panse ki nou gouvernman ti pou azir responsableman. Ou ti pou panse, be atann, me si Lamerik inn ban sa, si dan Langleter zot pe koumans ban sa, si dan Australi pe ban sa, e nou osi nou ena mem problem malad leker. Me petet, nou osi nou bizin met enn frin lor trans fats. Me ziska ler nou pa pe trouv nanye. Ok, be alor, eski gouvernman okouran mem sa zafer la? Bon, swa zot okouran, me zot pa le fer nanye parski zot pe ranpli zot pos, ouswa they do not care, ok? Which is which, ok? Alor, nou bizin poz nou lakestion, si nou pe trouve ki nou pe inport bann prodwi ki GMO, ok? Ouswa, par exanp, biensir, nou pa fer Kellogg's a Moris, fer dan Sidafrik sa. Alor, tou sa bann prodwi sidafrikin la, right? Kouma biskwi Lu, kouma Capri Sun, kouma Nestlé, Côte d'Or, hein, ninport ki prodwi sidafrikin, eski sa bann prodwi la inn servi bann GM seeds depi Monsanto? Eski sa bann prodwi la, sa bann ingredian inn spray par sa bann fertilizers la, e lerla zot pe fer inport sa Moris, e Morisien pe konsom sa? Eski sa ena enn direct causal link to the increase de malad ki nou ena Moris? Se sa lakestion nou bizin demann nou. Parski nou pe trouve ki, biensir, kan nou dan letazer, li ranpli. Nou ena boukou bann konpagni ki pe vann zot bann prodwi isi, sirtou depi Sidafrik. Me eski nou fer kit letid lor la? Eski gouvernman poz li lakestion? Right? Eski nou pe trouve ki, eski ena enn relasion avek nou konsomasion bann prodwi sidafrikin, avek the rise of diseases a Moris? Pa kone. Nou pa kapav kone. Enn lot zafer ankor. Nou ena enn NGO apel CANMA, Cancer Mauritius. Mo al lor so sit web. Mo dir, be, kitfwa mo ti pou gagn enpe statistics lor bann nouvo malad ki pe gagne an term de kanser, ki pli prevalent, right? Kouma nou pe gagn breast cancer, nou koumans gagn intestinal cancer, et cetera. Me pena boukou vreman detay lor la, right? E CANMA, li dir ou koumsa ki the greatest causes of cancer a Moris, li vinn par rapor avek aging, genetics, height, aparaman bann madam ki higher, ki taller than average, plis a risk de kanser, right? Zot dir ou obezite, lalkol, avek cosmetic surgery. Sa mem. A okenn moman, CANMA inn poz zot lakestion, eski nou nitrision kapav amenn kanser dan Moris? Pena nanye lor la. E mo trouv sa tre interesan, intrigan mem. Eski zot pa'nn trouv enn relasion ant manze avek kanser? Partou, partou dan lemond zot trouv sa. Ninport ki sit web ou ale dan lemond, zot pou dir ou ki food ena enn relation avek the rise in cancer. Me selman, Cancer Mauritius pa'nn trouv sa, li. Me, ok, fair enough. Kitfwa zot pa okouran, ok, parski souvan internet koupe Moris, kitfwa zot pa'nn get through, ok. Alor, nou pe trouve ki nou pa kapav depann lor nou bann NGOs, nou pa kapav rely lor zot informasion, nou trouve ki nou pa kapav rely lor gouvernman osi pou proteksion. Alor, ki nou kapav fer, right, pou nou kapav protez nou? Parski, kone, li pa normal ki pena okenn proteksion, pena okenn otorite ki pe protez piblik sa bann dangers la. Mo pa pe dir ki se exakteman akoz sa bann prodwi la ki nou pe malad. Me eski ena enn relasion ladan? Eski ena bann studies nou fer? Ok? Eski nou pe trouve ki, eski gouvernman inn fer enn zefor pou find out? Ok? Sa ki nou bizin demande. Premie dabor, mo panse ki gouvernman, Minister Lasante, Minister Lagrikiltir, zot ti bizin fer enn study, enn research work, ok, ki indepandan, ki pou get enn kout si ena enn relasion avek bann manze depi Sidafrik, avek the increase bann diseases a Moris. Eski lagrikiltir inn fer bann studies dan the effects of Roundup, the use of Roundup pesticide on the people's health? Eski nou pe trouv, eski ena bann studies lor dietary trends avek malad? Ok? E osi, eski nou ena bann new safety guidelines lor bann malad pe koumans vinn a Moris? Me ziska ler, pena okenn nanye pe fer. Alor, mo trouv sa tre inkietan, Right? Pou ki, koumadir, nou pe trouve ki nou vreman delese dan sa sans la. Se poukwa mo pe dir ki Moris, se malerezman enn food sacrifice zone. Parski li paret ki bann konpagni prive ki ena bann, ki kav vann ninport kwa dan Moris, e nou gouvernman, li, li pa fer nanye ditou. E li pa bon. Me mintnan, bon, ki nou kapav fer, ok, pou nou kapav esey protez nou sa bann issues la? Bon, li tre difisil, ok, pou enn sel kou nou sanz nou bann manier. Ok? Morisien kontan manz biskwi, nou kontan manz boukou kouma bann prodwi ki mo pe met dan lalis la, ok? Li difisil pou sanz nou bann habits overnight. Me alor, ki nou kapav fer, nou kapav omwin fer bann zefor pou nou kapav detox nou lekor, ok? Vedir, kan mo koz detox, mo vedir ki nou bizin protez nou lerin, kidneys, nou bizin protez nou lefwa, liver, avek nou bizin protez osi nou bann endocrine system, adrenal glands, ok, nou bann hormone. Ok, alor nou bizin fer de sort ki nou pran bann natural remedies ki pou sey flush out maximum toxin as possible. Ok, sa nou kapav fer sa preske deswit. Ok, medium term. Medium term, nou bizin trouv bann solision, right, kouma bann alternatif, kouma nou bizin koumans rod bann non-GMO foods, ok, nou bizin koumans manz plis organik, bann prodwi bio. Malerezman, sa bann prodwi la, li kout pli ser. Alor, nou bizin esey fer the best we can. Mo pa pe dir nou a 100% bio, me selman si omwin 10% nou kapav al bio, organik. Me sa ti pou bon, si ena lezot dimoun kapav al 50%, 60%, even better. Me omwin, do the best you can, ok, pou protez nou, right, dan medium term. E si, as far as possible, evit manz bann prodwi sidafrikin, right, ki kontenir dible, right, korn ek soya. Nou osi, nou bizin esey sanz nou bann manier. Kouma nou fer kan nou al fer shopping, ok? E nou bien kone ki ena boukou reklam lor oatmeal. E sa oatmeal la, Quakers. Quakers la, si grav. Sa si Monsanto mem. Alor, kan tou dimoun panse oatmeal bon, e boukou bann kamarad ki fer training, fitness, zot tou manz oatmeal. Quakers, sa mem mark pli popiler ki ena. E Quakers, so lagrin mem, se a la baz de Monsanto. Alor, poz zot lakestion, eski vreman sa oatmeal la bon pou ou? Hein? Mintnan pou long term, long term, fransman, mo pena boukou lespwar, malerezman, parski long term, it requires regulation, right? Li require government intervention ladan. Me malerezman, nou bien kone nou sitiasion a Moris, nou bien kone nou bann gouvernman ki nou ena, kouma zot fonksione. Mo pa pou rant dan politik la, me mo pa trouv boukou devlopman ki pou deroule laba. Dakor, zot kapav koz sa lor radio, zot koz sa dan media, me selman sa ki zot fer vreman ki inportan. E malgre zot met lezislasion, biensir, nou pou ena enn problem de enforcement. Me ladan, mo panse ki lepiblik, a la long term, si nou sanz nou fason de konsome, si nou met ase presion, right, dan nou fason aste bann prodwi, nou fer bann boykot, right? Lerla, an se moman, a la long, kitfwa nou bann ti zanfan, zot pou benefisie bann aksion ki nou fer zordi. Nou bizin kapav, kouma dir, fer enn zefor pou nou pa les sa bann konpagni la fer sa ki zot le ar nou. Right? Nou pa kapav res trankil. Li pe fer boukou malad, boukou lafami pe soufer, e li pa korek. Li pa korek ditou. Me selman, mo ti a swete ki nou kapav curb sa bann diseases la, Moris. Biensir, ena bann lezot fakter ki fer malad, me lefe ki nou inport boukou bann prodwi ki nou kone ki Monsanto pe prodwir, li pa bon. Bon, Lift Army, mo kone sa video la enn tipe long, mo espere li kapav ed zot enn tipe. Biensir, kouma zot kone, mo kontan koz prevansion malad. Fer enn bes, se koumans detox aster la mem, fer bann ti zefor, sa ki zot kapav, e esperon ki nou trouv enn sanzman e nou trouv Lil Morisien so lasante improve alalong. E mo swet zot tou enn bonn zourne. Ayo la Lift Army, Hamish Ramdari, bless.